Cześć wszystkim. Dziś opowiemy o takich podstawach, jeśli chodzi o pitbike. Wielu z Was pewnie za chwilę kupi albo może już ma pitbike'a i zastanawia się, jak go na przykład odpalić. Słuchajcie, najważniejsza sprawa jest tutaj ten włącznik przy sterownicy. Często się zdarza, że macie go po prostu wyłączonego, kopiecie w starter, nie ma efektu. Ten magiczny ruch naprawdę czasami uzdrowi Wasz motocykl, który po prostu odpali. Następną ważną sprawą jest tak, kranik paliwa zawsze otwieramy na dół i ssanie na gaźniku. Teraz tak, jak motocykl jest zimny, stał, włączamy ssanie, bez gazu, kopiemy, motocykl odpali. Zostawiamy go na jakieś 3-4 minutki, wyłączamy ssanie, żeby on sobie spokojnie złapał temperaturę, wyłączamy ssanie, dwie malutkie przegazóweczki i ruszamy w drogę. Jeśli chodzi o biegi w pitbike'u, skrzynia działa w taki sposób X. Całkiem na dole mamy neutralny, położenie neutralne, czyli tak zwany luz. W tym położeniu motocykl nie jedzie. Zmieniając biegi, czyli jedynkę wrzucamy do góry, dwójkę, trójkę i czwórkę. Każdy pitbike ma 4 biegi, które wrzucamy do góry i z powrotem całkiem na dół wrzucamy luz. Z takich moich może podpowiedzi, jeśli ktoś zaczyna jeździć, to radzę nie na jedynce, mimo tego, że to się wydaje, że to jest bieg wolny, ale pitbike jest naprawdę bardzo mocny na tym biegu. To przełożenie jest na tyle duże, że jest mały dyskomfort, także lepiej jedyneczką tylko ruszamy, zaraz rzucamy dwójeczkę i tą dwójeczką poznajemy trasy, poznajemy nowe tory, szczególnie na halach kartingowych, kiedy jest naprawdę ciasno. Ta dwójka naprawdę sprawdza się idealnie. Następną sprawą, jeśli chodzi o naszego pitbike'a, jest bardzo ważne, żeby dbać o filtr powietrza. Tutaj mamy airbox, czyli ten filtr zamknięty, nie dostaje się do niego za dużo kurzu, a także wody, ale czy to jest airbox, czy zwykły filtr, pamiętajcie, on zawsze musi być czysty, on zawsze musi być nasączony specjalnym płynem do filtrów gąbkowych, aby nieczystości nie dostały się do gaźnika. To tyle, jeśli chodzi o pierwsze odpalenie i pierwsze jazdy pitbike'em. W następnym odcinku postaram się Wam przybliżyć troszeczkę sytuację dotyczącą sprawdzenia pitbike'a po jeździe, przygotowania go do kolejnego bezpiecznego użytkowania. Także jeśli nie macie pitbike'a, zapraszam Was, kupujcie, bawcie się, bo naprawdę rozwój i zabawa jest na pitbike'ach przednia i gwarantuje ona naprawdę po pierwsze wzrost swoich umiejętności, po drugie możemy nauczyć się dobrze jeździć, po trzecie jeśli ktoś ma benzynę we krwi, na pewno znajdzie sporo miejsca do tego, aby się na nim pościgać. Do zobaczenia.